Meic guayna ta thuanc riu e. Levi thau 19 tuang dam 14 khou kumna hy e: Nangniw khat khat ta nzianmei kumna kaniw ta ni nzian o. Kalam thu nangniw Egypt khou gin swna lungclou bam khwan e. Bible pum khou zauc e thei, ganv khat lwnlung le lungning ta kabah thaylouna, khat khat ta chakhwang champouhna lung khang ringhpouc rui aniw ta katiulou e. Rey dau Israelmei nunc ganv khou kadai swna gin nunc lung thayna laalou khang ringhpouc rui katupna dinclou e. Khat khat ta nzianmei kumna kaniw ta ni nzian o. Kalam thu gin swna Egypt kandih khou adih ryanrana lungclou kanmei kaniw thay e twna kamei rui sa e. Kaganv ganv khou gin nunc kum aniw rana kumhmei, meic rui ninglanloumei kumhmei ganv, aniw phian ryanmei nunc khou rui nganvna guang e. Nguay, kaganv kathuicna gin nunc ding khou lungc run kanmei Israelmei nunc kumna thu aniw lungctowlou mak bam nuh e. Tiki aniw zaeng khou ringhpouc rui tii ariuloumei nunc ta thu chakhwang le kabah thaymei kazauhna laalou nuh e. Mi kumna taanvmei rui aniw Ravguangc ta champouhmei kiu e. Mi latchiam rui khat khat ta nzianna laalou thay khang meic guayna ta katiulou diu o. Thuanc ku the.